Bak şimdi, dokununca tereyağı gibi yumuşacık geliyor ama sakın yemeye kalkma. Bu şeyin adı Gres, yani makine yağı. Makinelerin parçalarını pürüzsüz şekilde çalıştırmak için şart. Sürtünmeyi azaltıyor, aşınmayı önlüyor ve koca makinelerin ömrünü uzatıyor. Ama yağ sonsuza kadar dayanamaz. Zamanla eskiyen Gres tam tersine makineyi bozabiliyor. O yüzden temizleyip yenisini koymak gerekiyor. En yaygın olan sarı renkte ama her renk farklı iş için. Şeffaf olan gıda makinelerinde kullanılıyor. Yeşil olan yüksek devirli makinelerde. Mavi olan soğuk ve yüksek basınçta. Kırmızı olan ise aşırı sıcaklarda kullanılıyor. Kısacası renk sadece renk değil, her biri ayrı bir görevli.